Szczęść Boże, tu ponownie Grażynka, słuszna strona wiary. Ciągle taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Kto to widział? Nie masz dziewczyny, nie uczysz się. Odpocznij, pomyśl, wiem, że jest ciszej. Pytasz mnie w listach, jak tracę z. Gra się nazywa Angry Birds. O co chodzi w tej grze? Już tłumaczę. Bierze się ptaka, naciąga się. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Uczniowie wiedzą, jak ubrać się, co trzeba ubrać, żebym tak naciągał się. Szminka na ustach, makijaże, będą grzeczna, będą grzeczna. Tipsy, liniówki i to wszystko. Tak uczyć dzieci, kto powiedział to. Kiedyś to było. Tak, będę grzeczna. Idź się dziecko połóż, idź się dziecko ucz. Odpocznij, pomyśl. A komórka przez przypadek wpadła do wody. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, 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 i ścierajmy płot. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Szczęść Boże. Szczęść Boże, tu ponownie Grażynka, słuszna strona wiary. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Kto to widział? Nie masz dziewczyny, nie uczysz się. Odpocznij, pomyśl, wiem, że jest ciszej. Pytasz mnie w listach, jak tracę z. Gra się nazywa Angry Birds. O co chodzi w tej grze? Już tłumaczę. Bierze się ptaka, naciąga się. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Uczniowie wiedzą, jak ubrać się, co trzeba ubrać, żebym tak naciągał się. Szminka na ustach, makijaże, będą grzeczna, będą
cyniówki i to wszystko. Tak uczyć dzieci, kto powiedział to, kiedyś to było. Taka rzecz. Idź się dziecko połóż, idź się dziecko ucz, odpocznij, pomyśl. A komórka przez przypadek wpadła do wody. Ciągle taka elegancko, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść ścierajmy płot, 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 iść ścierajmy płot. Ciągle taka elegancko, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Ciągle taka elegancko, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Szczęść Boże. Szczęść Boże, tu ponownie Grażynka, słuszna strona wiary. Ciągle taka elegancko, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Kto to widział? Nie masz dziewczyny, nie uczysz się, odpocznij, pomyśl, wiem, że jest ciszej. Pytasz mnie w listach, jak tracę ciągle taka. Gra się nazywa Angry Birds. O co chodzi w tej grze, już tłumaczę. Bierze się ptaka, naciąga się. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Ciągle taka elegancko, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Ciągle taka elegancko, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Uczniowie wiedzą, jak ubrać się, co trzeba ubrać, żebym tak naciągał się. Szminka na ustach, makijaże, będą grzeczna. I cyniówki i to wszystko. Tak uczyć dzieci, kto powiedział to, kiedyś to było. Taka rzecz. Idź się dziecko połóż, idź się dziecko ucz, odpocznij, pomyśl. A komórka przez przypadek wpadła do wody. Ciągle taka elegancko, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść ścierajmy płot, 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 iść ścierajmy płot. Ciągle taka elegancko, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Ciągle taka elegancko, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść ścierajmy płot, iść ścierajmy płot. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, tu ponownie Grażynka, słuszna strona wiary. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Kto to widział? Nie masz dziewczyny, nie uczysz się. Odpocznij, pomyśl, wiem, że jest ciszej. Pytasz mnie w listach, jak tracę ciąg taka, ciąg taka. Gra się nazywa Angry Birds. O co chodzi w tej grze, już tłumaczę. Bierze się ptaka, naciąga się. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Uczniowie wiedzą, jak ubrać się, co trzeba ubrać, żebym tak naciągał się. Szminka na ustach, makijaże, będą grzeczna, będą grzeczna. Tipsy, liniówki i to wszystko, tak uczyć dzieci. Kto powiedział to? Kiedyś to było. Taka będę grzeczna. Idź się dziecko połóż, idź się dziecko ucz. Odpocznij, pomyśl. A komórka przez przypadek wpadła do wody. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, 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 i ścierajmy płot. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Szczęść Boże. Szczęść Boże, tu ponownie Grażynka, słuszna strona wiary. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Kto to widział? Nie masz dziewczyny, nie uczysz się. Odpocznij, pomyśl, wiem, że jest ciszej. Pytasz mnie w listach, jak tracę ciąg taka, ciąg taka. Gra się nazywa Angry Birds. O co chodzi w tej grze, już tłumaczę. Bierze się ptaka, naciąga się. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Uczniowie wiedzą, jak ubrać się, co trzeba ubrać, żebym tak naciągał się. Szminka na ustach, makijaże, będą grzeczna, będą
cykliniówki i to wszystko. Tak uczyć dzieci, kto powiedział to, kiedyś to było. Taka rzecz. Idź się dziecko połóż, idź się dziecko ucz, odpocznij, pomyśl. A komórka przez przypadek wpadła do wody. Ciągle taka elegancko, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść siadajmy płot, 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 iść siadajmy płot. Ciągle taka elegancko, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Ciągle taka elegancko, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Szczęść Boże. Szczęść Boże, tu ponownie Grażynka, słuszna strona wiary. Ciągle taka elegancko, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Kto to widział? Nie masz dziewczyny, nie uczysz się, odpocznij, pomyśl, wiem, że jest ciszej. Pytasz mnie w listach, jak tracę. Ciągle taka, gra się nazywa Angry Birds. O co chodzi w tej grze, już tłumaczę. Bierze się taka, naciąga się. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Ciągle taka elegancko, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Ciągle taka elegancko, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Uczniowie wiedzą, jak ubrać się, co trzeba ubrać, żeby tak naciągał się. Szminka na ustach, makijaże, będą grzeczna. I cykliniówki i to wszystko. Tak uczyć dzieci, kto powiedział to, kiedyś to było. Taka grzeczna. Idź się dziecko połóż, idź się dziecko ucz, odpocznij, pomyśl. A komórka przez przypadek wpadła do wody. Ciągle taka elegancko, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść siadajmy płot, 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 iść siadajmy płot. Ciągle taka elegancko, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Ciągle taka elegancko, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to, iść siadajmy płot, iść siadajmy płot. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, tu ponownie Grażynka, słuszna strona wiary. Ciągle taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Kto to widział? Nie masz dziewczyny, nie uczysz się. Odpocznij, pomyśl, wiem, że jest ciszej. Pytasz mnie w listach, jak tracę z. Gra się nazywa Angry Birds. O co chodzi w tej grze, już tłumaczę. Bierze się taka, naciąga się. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Uczniowie wiedzą, jak ubrać się, co trzeba ubrać, żebym tak naciągał się. Szminka na ustach, makijaże, będą grzeczna, tipsy, liniówki i to wszystko. Tak uczyć dzieci, kto to wiedział, to kiedyś to było. Idź się dziecko połóż, idź się dziecko ucz. Odpocznij, pomyśl. A komórka przez przypadek wpadła do wody. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, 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 i ścierajmy płot. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Szczęść Boże. Szczęść Boże, tu ponownie Grażynka, słuszna strona wiary. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Kto to widział? Nie masz dziewczyny, nie uczysz się. Odpocznij, pomyśl, wiem, że jest ciszej. Pytasz mnie w listach, jak tracę z. Gra się nazywa Angry Birds. O co chodzi w tej grze, już tłumaczę. Bierze się taka, naciąga się. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Naciągaj taka elegancko i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to i ścierajmy płot, i ścierajmy płot. Uczniowie wiedzą, jak ubrać się, co trzeba ubrać, żebym tak naciągał się. Szminka na ustach, makijaże, będą grzeczna, będą
Kiksy, liniówki i to wszystko. Tak uczyć dzieci, kto powiedział to? Kiedyś to było. Taka będę rzecz. Idź się dziecko połóż, idź się dziecko ucz. Odpocznij, pomyśl. A komórka przez przypadek wpadła do wody. Ciągle taka elegancko. Iść na płot, iść na płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to. Iść płot, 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 iść płot. Ciągle taka elegancko. Iść na płot, iść na płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to. Iść płot, iść płot. Ciągle taka elegancko. Iść na płot, iść na płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to. Iść płot, iść płot. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Szczęść Boże! Szczęść Boże! Tu ponownie Grażynka. Słuszna strona wiary. Ciągle taka elegancko. Iść na płot, iść na płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to. Iść płot, iść płot. Kto to widział? Nie masz dziewczyny, nie uczysz się. Odpocznij, pomyśl, wiem, że jest ciszej. Pytasz mnie w listach, jak tracę ciągle taka. Gra się nazywa Angry Birds. O co chodzi w tej grze, już tłumaczę. Bierze się ptaka, naciąga się. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Ciągle taka elegancko. Iść na płot, iść na płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to. Iść płot, iść płot. Ciągle taka elegancko. Iść na płot, iść na płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to. Iść płot, iść płot. Uczniowie wiedzą, jak ubrać się, co trzeba ubrać, żebym tak naciągał się. Szminka na ustach, makijaże. Będę grzeczna. Kiksy, liniówki i to wszystko. Tak uczyć dzieci, kto powiedział to? Kiedyś to było. Taka będę grzeczna. Idź się dziecko połóż, idź się dziecko ucz. Odpocznij, pomyśl. A komórka przez przypadek wpadła do wody. Ciągle taka elegancko. Iść na płot, iść na płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to. Iść płot, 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 iść płot. Ciągle taka elegancko. Iść na płot, iść na płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to. Iść płot, iść płot. Ciągle taka elegancko. Iść na płot, iść na płot. Wszyscy razem zaśpiewajmy to. Iść płot, iść płot. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Szczęść Boże!